Hey, wey, my people, oh, make una come hear. Make una come hear story, oh. Hey, hey. Nothing we no go hear for Abule Egba. No wonder. No wonder Yul Edochie and Julius dey shout. Odogwu na Ijele abatago Abuja. Odogwu na Ijele abatago Abuja o. Ndị Abuja nụ mara ndị abatara Abuja. Abuja people, una know the people wey e come Abuja. Na so we dey hear am o. Na so we dey hear am wey this man dey and e baby mama or e girlfriend. Na so dem dey shout, I say, ah, ah. He say he go paint the town yellow, blue, white. He say they never know the person wey come Abuja. He say Ijele, husband gbabas with yo yo yo. He say they don reach Abuja o. Make Abuja people comot for road o, say guys don come o. My people, they come dey shout. Come say, "Yeah." This one wey they dey shout, so Ijele and Odogwu abatago Abuja. Ijele and Odogwu abatago Abuja. Oh, gini di na wetin dey happen? Na wetin dey happen? Una know say this Mohbad story, e no come let us come dey see road o, because we dey cry. Yo, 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 and Juju, Juju, Ekwensu, they come dey happy say, ah, people wan forget their matter for their evil doings. All the bad, bad thing wey they do. He say, ah, bloggers go forget their matter now. Julius, I know say you be husband snatcher. I know say you be thief. People don report you tire. They go pay you. They go pay you money to do advertisement, you no go do. So that one, that your complaint dey for ground. And who dey take person money? Tell am say you go do something for am, you no do am. Wetin the person be? No be onyori. So I know say you be onyori. I know say you be husband snatcher. I know say you sabi lie. The day wey I know say you dey lie well well, na the day wey you come and come talk say, "I left my first husband home." Yes. Yes, before I set my eyes on yo, yo, yo. Hey, I say this woman dey lie, yo. Wetin your husband talk different. Wetin you come dey tell us now different for national TV. Ha, I say this woman sabi lie, sha. I come dey pardon you. My people, Judy Ekwensu, the gold digger, the amosu. No be only lie she dey lie. No be only juju she dey do. No be only husband snatcher she be. She get a lot of things for her hand. O zuru ezu. Zuo oke. Every bad, bad thing complete for her hand. I know. Any woman, when e fit comot for her husband house, come pursue another woman for their husband, collect their husband, huh, for crow crow afternoon, they parade the man for social media. What do you expect? What do you expect for that kind of person? There's no news now wey somebody go tell me about Judy Ekwensu wey I go deny, because she's very, very capable of doing all these things wey people dey tell me now. This report wey I just dey hear now, me, I believe where this source is coming from. They come dey hide am. Make people no know. They say this thing dey happen well well for that Abuja. I say, They say e dey one of the thing wey make Judy Ekwensu run. As they don broke now, now they tell am say, "Come, you go fit dey carry this thing from state to state." That make una say small thing, they don land for Lagos. Small thing, don fly go Enugu. They say na powder they carry. My ear full today, my people. Ask me how they take catch this woman. They say na one big man pikin o. When he take sell, when he sell the thing give, they say the boy come dey run crazy, crazy and maddy, maddy. Him number sense no come complete again. No be when they carry am go hospital, they come find out say na that thing, na the whitey, whitey powder, na he take. Una dey hear me so, my people. They say na he take o. Na him papa come say, ah, he no know say him pikin dey take this thing o. Where he for dey buy am? They come begin investigation. Him papa come take private investigation. They come begin dey interview him friends because the boy now no dey okay. Make una follow me share this video. The news just dey reach my hand now. No be him. They come begin dey do proper investigation. Make dem for know where he for dey buy am, how he take dey get am. Him papa come arrest one of his best friend. That one eye still dey okay. That one still dey take o. But on this fateful day, he no take, so the thing no affect am. Na him papa come say, na this boy, na I go take get the person wey e be say e dey sell this thing for my son. Because the father come still find out say this boy too, himself dey take. Una know say all head no be the same. Some head strong pass some. Some can handle it, some cannot handle it. This boy could not handle it. They say the one wey Judy Austin dey sell, say na very strong one o. Say e dey very, very expensive. Na wetin e dey do, na make am come out yesterday, come dey calavat for social media. Say nothing mega. Say nothing dey happen. Who dey there? We come say no problem, no. Who dey there? They say investigation come start o. Na the man come give the boy money. Say the person wey una dey follow buy am, how una dey pass corner dey go, the kurukuru waka waka wey una dey do, oya, come and show us. They come put police for ground. They dey call am set up. The boy come carry phone, oya. Na he call the boy wey he dey give them. The boy wey dey give them come say he go call madam wey dey give am the thing. So the boy come say okay, yeah, he come call Judy Ekwensu, the gold digger, the amosu, the husband snatches, snatches, the husband gbaba, Jezebel, Destiny and Joy Kpaya. No be the boy come call am. The other boy, you no be the big man pikin o, because he dey cold down. He no dey go supply by himself because he know the implication. He dey do from up to three, from three to down. My people, the small luck wey Judy Ekwensu come get, he no carry plenty. He only carry the small one wey that boy talk say he want, na he come hold. Na that be small God wey come still save am. I know say our God is a merciful God. He give you time to change. But this Baba God sha, you be merciful God o, as I said. You don give Judy Ekwensu the gold digger a lot of time. This woman no gree change and you no strike am. Una see Alara dey go scot free. My people o, they come set up o. As they come set them up, na so they come trace that boy phone when he wan bring the thing. They come follow the boy from his house. Police come dey wait for the boy wey they call. That one come ask say where your address. They come follow that top one. No be the big man pikin o. They come follow the top one. See who wan give am. They come see Judy Ekwensu. He come give am the thing. They come leave am. The boy wey they give the thing, come to bring the thing, come give the big man pikin, come collect money. They come hold am. Already, they don already snap picture wey Judy Ekwensu dey give am from car. My people, na so they take arrest Judy Ekwensu for selling the powder give teenage children. He don go Abuja. He wan go spoil people children destiny because her own don already spoil. So she dey find people children own wey she go spoil, join am, my people. Na so they come take gbab am o. She say, no be she get am o. Na somebody na he give am. Make e go sell. Or make e carry go give that boy. No be say na she dey sell am. Now, the reason why Yo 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 come dey involved, they come go their house. As they go their house, before Judy Austin comot, he give Yo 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 something. Other Yo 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 know or you no know, me I no dey there, me I no know. If Yo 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 know wetin Judy Ekwensu dey do, I no know if he know. But he only tell am say, if somebody come, help me give am this thing. I dey come, wait for me. So Yo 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 come to dey for inside car. He no open the bag. So when the person come, he give am envelope. Yo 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 carry the thing come give the person. Police carry am join am say, hey, wetin you dey give this person? He say na Judy Ekwensu na he get am. Na he say make he give the boy. The boy go give am envelope, keep for am. Then I say, you no open? I say, no, you no open am. Well, follow me station. My people, na so they take gbab Yo Yo Yo. Gbab Judy Ekwensu, the gold digger. Follow join body. Now when he come reach station, he come say, yeah, Judy Ekwensu, you dey here? He say yes, say they no allow am to call. They only allow am to call one person, which is his lawyer. Now he come say, ah, the thing wey you give me, wetin dey inside? Judy Ekwensu say, ah, the thing wey I give you, na white powder dey inside. Na somebody give me, make I give somebody. Na so they come begin dey confess theirself, my people. Na so they begin dey confess theirself. As I hear the matter, sharp sharp, I say no, I no go stop o. My people, na there you come say, hey, you have killed me. You don kpai me o. How long you don dey do this thing? Na so lawyer come come, lawyer come dey speak drama. He talk say, the thing wey they see for their hand, e no plenty. They go need to pardon. They say na the one wey dem dey take. Then na so they begin dey judge the case up and down. But meanwhile, wetin me I know be say the secret is out. Wetin Yo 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 and Judy Ekwensu go do for Abuja, we don't know. We don't know. Everybody don hear. Me, I go follow spread the news. Follow spread the news. So I make the whole world know them. No wonder they shall say go, he can compare with me. He can compare with me. If the country not corrupt, na we go jail. But I know say na go bow na way hard. But they say every day for the thief, only one day for the owner. One day for the owner, na go pay seriously. Na so they come call their papa. I say, hey, oh, papa, everything they will call their papa, everything they will call their mama. Their papa, oh, their mama, oh, see, oh, see, oh. The poor man begin dey run up and down, they carry lawyer up and down, they pay. Me they for take bail you come out. At least me they for know wetin go happen next. I greet as a lot of una once again. Una welcome back to Ada Universe TV. If you never subscribe, I beg, follow me, hit and smash the button when you say subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. Baba God wey dey for heaven go bless una for me. Always put on your notification bell. So anytime when I put any program, you go there among the very first people wey go see am. Follow me, dey share my video. Also, make una dey like my video. If you dey watch me for Facebook page, I beg, press the button wey say follow. Share the video woto woto so that we go expose this woman. She's not only husband gbabis, she not be only liar liar. She's also dey tifu tifu. She also dey do legal things, just all the name of money. And I hear say she dey do hookup. Abba. Na only you wan waka come. Na only you wan dey. So you are desperate. You are ready to do anything for this life just to make money. You say this money you must make am. Are you not making it? Ngwanu. My people, we go see how they go make am reach. No be Abuja. You want to become like me. You are so upset. You are so jealous. You are so envious of me. Anything wey me do, na you wan do. My people, I leave the matter for here. Make una share this video, and I'll see you for my next video. Thank you and God bless.